ase na. Sobse age Isor ke thanks dise. Aji jate kiman bisasi khan ahi kene ase, alag alag jaga, kunba Dimapur, kunba Ghaspani. Etu moi ekta Bible puri dibo. Yate Bible, Ecclesiastes, eneka bi ase, Ecclesiastes, yate Proverb laga piche hobo. Verse 1 to 8 te purise koile sob yate Ishwar sob ekta time tu fix banai ni ase koise yate upor la heading na. Sob laga time bi ase. Yate manu jonom hole bi jonom laga time bi Ishwar he banaise. Mora laga time bi Ishwar he banaise. War laga time hole bi war te bi time ase. Aru war thanda kura laga time bi Ishwar banaise. Manu morom kura time bi ekta ase, morom na kura laga time bi ekta ase na. Ki saman hole bi pua laga time bi ekta ase, hara laga time bi ekta ase koise de. Manu khushi pua la time bi ekta ase, ghin kura la time bi ekta ase koise de yate. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to verses 1 to 8 te puri. Itu na sob laga man sob prithibi te thaki ase, ekta time thake. School hole bi ekta time thake. Prayer center hole bi, girja hole bi ekta time thake de. Itu bhal pra hunibi. Manu khan kunba naboja khan, ekta mon nohoi naboja khan bishi ahe. Fasting kuribo kore tu morning 7 pra kuribo. Hoile bi dusra prayer center khan bi morning te tu healing na kore de. Nijor nijor room te fasting kuribo 7 to 12 baji tak. 12 baji te healing kore de. Chate prayer center aru tate Emmanuel Prayer Center, Bethel Prayer Center, Bethesda Prayer Center, alag alag prayer center ami bi bishi jai ase, hoile bi morning te healing na kore. Kunba naboja khan kile time likhi kini thake. Sob laga prayer center bi time ase, sob laga church te bi time ase de. ZBCC hole bi, NBCC hole bi, LBA hole bi, ZBA hole bi, ki laga denomination hole bi ekta time fix kuri ni ase. Yate Ecclesiastes chapter 3, 1 to 8 te bhal pra puribi apni khan Bible sob Christian manu khan tu bujibo. Itu nisna. Hoi, itu Bible te Matthew 24:36 te koise, Ishwar ahibole tu kicha hobole Jisu. Moi bi najane, khali Baba Jehovah ekla he janibo koise de. Itu matlab tu, itu tu girja time nimite koa nohoi de, itu tu. Ishwar ahibole te icha achanok moi pra bi, moi la life icha bi moribo bi pare, rati ghuma time bi moi la life moribo pare. Chur nisna ahibo koise Ishwar tu. Itu laga koa tu yate prayer center laga time nimite koa nohoi de, itu tu Ishwar ahibole laga topic ase de, yate Matthew 24 te koa tu. Itu nisna prayer center hole tu ekta time thake, girja hole bi ekta time thake. Sob church jabi 9 te start koribo. Aru fasting hole prayer center khan tu 7 pra start koribo de. Itu chur nisna ahibo koa tu apni la life Ishwar loi kini kicha kobo na pare, rati ghuma time te bi apni la life loi jabo pare. Nale gari te jai thaka time, nale office te buhi thaka time te hole bi moribo bi pare. Apni la life tu chur nisna Ishwar tu ahibole ase na, itu ase de. Itu pra Jisu bi yate Matthew 24:36 te, moi bi najane, khali Baba Jehovah ekla he jane koise de. Ishwar ahibole tu kun bi najane. Itu pra kunba itu Bible te koa tu prayer center tu time te na rakhibo lage kunba koi. Sob prayer center apni jabi na, Nagaland te prayer center 300-400 upor ase, pura Kohima, Dimapur, Phek, Jonipur sob jabi. Prayer center bishi ase, sob time te ase de. Ini khushi khushi na, ekta association, ekta church, ekta time fix ase. Ini khushi khushi nimite prayer center na khule de. Itu Matthew 24 te koa tu, itu prayer center khushi khushi khulibo lage, itu laga nohoi de. Yate Bible, yate Ecclesiastes 3:1 to 8 te bi Ishwar bar bar sob time ase. School hole bi, office hole bi, na, sob time ase. Doctor khan hole bi, Nurse khan emergency khan to thakibo, hoile bi main doctor, operation doctor khan to ekta time te ahe, 10 baji hole 10 baji te ahe de, ekta time te ahe. Eneka ase. Nahole government service khan hole bi fojir 10 nahole 9 office hole na school duty hole bi ekta time thake. Bus hole bi yate Jalukie para Dimapur jale ekta time thake. Man time rukhi thakile tu bus jabo. Hole time par hole bus napabo. Na time sob ase. Etu sob etu Notun Jiban Prayer Home etu channel sa khan ke moi etu janai di ase. Kunba tu fojir ahi kini prayer center tu time fix na kurile bhal ase. Time tu sob prayer center te bi time ase. Time na thaka la prayer center sob khuli bi. Dimapur, Kohima, yate Jalukie hole bi sob prayer center time ase. Bible te bi sob time Isor banai ni ase koise, tate Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 8 te. Etu pra sob time ase. Church te hole bi 9 te bell maribo na, 10 pra start kore. Etu nisna sob church bi. Kile moikhan prithibi te thaki ase, sob prithibi manu khan ki time cholai ase, etu time cholabo lage na. Moikhan bhat khwa bi morning te 8 nahole 9 khaise hoile 8, 9 hodai khai. Sob la ghor hole bi khushi khushi na. Kicha tu 12 baje, kicha fojir 5 baje khabo, eneka nohoi. Bhat khwa bi hodai time, ekta time te bhat khai na. Aru dhan laga bi, moikhan kheti kora bi hodai sal April, May hole tu moikhan hal mare. Time sob ase, Isor tu sob time banai ni ase de. Aru kata laga time bi sob fix kuri ni ase yate Ecclesiastes te. Bhal pra bujai ni ase. Etu nabuja khan bishi thaka pra moi etu Bible pra aru bhal pra bujai di ase. Etu nisna yate prayer center, healing center hole bi ekta time thake. Tate bell bi kini ani ase. Bell, sabi. Bell bi kini ani ase. Etu 9 na pongcha tok tu, etu bell na maribo. Etu bell ase de. Etu bell ase. Etu bell ase. Sob kile ene andas mandas te na chalai. Sob bell ase. 9 hole tu bell mare. Aru rasta hole tu yate hobo. New Jalukie E Block. Etu rasta kinar hobo. Etu pra nabuja khan kunba bishi koi thake hole bi ami sob time bi likhi kini di ase. 9 hole tu bell maribo. 9 na pongcha tok tu etu service start nokoribo. Service sob laga prayer center hole bi ekta service time ase de. Minister ahile bi, garib ahile bi, bhikhari ahile bi, eke sob laga ghor ase etu tu. Minister ahise koine, king ahise, raja ahise koine, "Ai, icha girja khuli dibo, 9 na pongchai," etu nohoi. Minister, king, garib manu ahile bi, sob 9 te he, ekta time te he khulibo, healing time hole tu. Apni fasting kunba kuribo, fojir pra ahibo kole tu kuribi, etu tu na, khola thakibo. Hoile bi healing time tu, moikhan sob prayer center jale bi, morning 7 pra fasting kuribo, 12 baji te healing kore de. Sob la prayer center jabi apni Dimapur te kiman prayer center ase, 12 baji te healing service thake. Hoile bi moi laga tu 9 to healing kuribo, sam 4 baji tok din bhor healing kuribo moi la prayer center tu. Etu pra nabuja khan ke moi etu bar bar koi ase. Isor laga to time fix nai koise. Matthew 24:36 te. Isor ahibole te moi bi najane koise tu Jisu bi. Matthew 24:36. Hole bi, manu hole bi, manu prithibi te thaki ase, time sob fix kuri ase. Te Ecclesiastes 3:1 to 8 te. Sob time fix kuri ase. Etu pra moikhan dunia te thaki ase, time ekta fix thake. Christmas hole tu hodai 24, 25 hole moikhan Christmas ekta time fix kuri ase tu na. Good Friday na, Easter Sunday, Palm Sunday sob fix ase tu na. Etu bujibole nimite moi etu bar bar koi di ase. Yate tu minister garib manu ke tu 9 baji age te nakhole. Hole bi minister king ahile tu 9 baji hole bi prayer center khuli dibo. Etu nohoi. Minister king ahile bi time hisab te prayer center khule de. 9 na pongcha etu bell icha dekhai je etu bell marise kole he prayer center tu khulibo. Bell na mara tok tu prayer center na khulibo. Sob church laga time te cholai de. Etu pra bujibi kunba moi la comment te likhe, Isor laga din tu time fix nai tu. Etu tu Isor aha laga nohoi, prayer center laga time tu sob prayer center te bi time fix kuri ni ase. 9 hole tu 9 te khulibo, 10 hole 10 te khulibo. Dusra prayer center te bi sob Dimapur te bera bi ekta time fix kuri ni ase, 7 to 12 baji. 12 baji hole blessing time, healing time. Etu ase. Etu pra moi, kunba moi la comment te hude, prayer center khan tu time fix na kurile bhal ase koina. Gao mangso ase, moikhan bi bhat khabole time lage, face dhulabole, brush maribole time lage. Etu pra hujur utha na utha ke manu ahi jai. Etu pra ene time pongja nai koile town kinar ase, cha khai kene ahibo pare na. Etu pra time te 9 pra start hole din bhar healing kuribo. Sam 4 baji tak etu ase. Etu pra sob ke janai dibole etu apni khan ke sob etu video tu khata pra loise. Sob asis pabi Notun Jivan channel sa khan ke. Amen. Praise the Lord.